Taux wuov nyanc wuov se njanc hnoi daaih. Buangv daaih naaiv, yie mbuo mbuo naaiv dauh mienh hnangv. Naaiv caa-korngc. O, nzangc nzangc jiex naaic oc. Dongh deix loh. Gaax nyanc hnyouv. O, yaauc dingc loh. Yie dorh mbuo mangc gaax, lorz duqv hnyouv nyanc nor, muoz-doic. Mangc gaax daaih naaiv. Naaiv still alive nangh nyei naaiv. O, ninh zoux duqv ga'naaiv camv muoz, muoz-doic. Happy birthday. How old are you now? 20, huh? Dongh dauh naaiv duqv 20 hnyangx aqv. Naaiv. Hello. Hello. Dauh naaiv nyei die, dauh naaiv daddy. Big daddy, big mommy. Yeah. Wuov, lai-hnaangx yaac muoz-doic. All the seafood. Yeah, yeah, okay. Go eat, go eat. Oh, all the seafood. Kuv houc mienh muoz-doic naaiv. Seafood only, huh? Yaac houc muoz-doic diuh zueiz jienv nyanc loh. Yie mv baac haih nyanc loh. Muoz-doic mienh, zueiz jienv nyanc, zueiz jienv hopv. Zueiz jienv nyanc gaax. Ok, mienh muoz-doic, nyanc naaiv zuqc puix naaiv, ok. Nyungc dorngx naaiv zuqc haaix naaiv nyanc. Nyanc jienv naaiv, nyanc jienv jaang naaiv. Naaiv ninh leiz, ok. Naaiv jaang liuz, naaiv jaang liuz zorqv buoz maac dangh jienv. Zorqv buoz maac dangh jienv. Naaiv zuqc naaiv yiem wuov dauh mbuo oix duqv duqv. Zien caa-korngc naaic yie nyanc mv duqv lorqc, muoz-doic, baac yie nyanc nor bun mbuo mangc. Ih dangh gauh buoz liuz aqv. Nyanc nor bun mbuo mangc daaih. Caa-korngc nyanc camv sin sietv yie. Nyanc bun mbuo nyanc duqv nyei, ok. Bun mbuo mangc. Kuv nyei lorqc. Longc buoz, longc buoz nyei. Nor nor hnangv maux wuov nyei. Longc buoz nyanc. Bienh nyei dorngx jienv. Well, I ate McDonald's right here. I brought the McDonald's here. Why'd you even get McDonald's? I don't like seafood. There's chicken. Why'd you cut it? Orca. Orca. That's not Orca, right? Oh. Longc buoz nyanc nyei. Congx jom, congx jom. Daaih buo maanc seix mienh fih hnangv naaiv, buo maanc naaic. Haaix nyungc zuqc buangh dangh, mv buangh naaic mv hiuv. Maiv gauh suiv aqv. Buonc naaiv bun i norm oc, muoz-doic. Naaiv nzengc liuz naaiv, maiv liuz naaiv, hnangv doqc. Aa yo, kuv hoz, kuv hoz, kuv hoz. Ngaatc deix mbuoqc. Ngaatc deix mbuoqc. Mbuoqc nyei. Mbuoqc nyei. Fei benx muoz-doic, norm clip buangh mbuo nzengc jiex naaiv daaih. Laengz zingh mbuo guangc zoux mangc bun mbuo mangc mienh dauh sin zaangc waac zaangc baengh orn nyei, maiv zeiz maiv naanc buangh mbuo clip. Da'jiex mingh gaax daaih mbuo taux nyungc. Mbuo naaiv ndaangc muoz-doic baengh orn nyei oc.